Riphume mazulwini riphume manje ungiyasulana. Yes. Akhondo zabasayala kuwe bese sojike base sigcwalisa isiko kule nkundla yakwaZulu. Bantu balapha kule ndawo uyayazi bawuthiwa kuSenini. Kwandelu ya uzolilona uzojika inkundla yasekhayeni emakhosini uzojikela ekhayeni ngoba zonke izinto zihambe kodwa uzithole zizoxhumana nekhaya. Uhambe uthole futhi kubuyele ekhaya. Yiyo ke lokhu eze lana phakathi ekhaya. Asisuwanda kakhulu. Uzojikela enkundleni banemazi-ke manje uba wethwasile isangoma inkundla yesibili lena sihamba phezulu kwayo namhlanje emakhosini. Inkundla yesibili le sihamba nayo namhlanje phakathi wakhe emakhosini. Sithi-ke njengoba siziletha-ke lana phakathi kwaleli khaya akho nkinga kusaqhubeka kahle. Usahamba ngenyawo izinto esigodlweni sakwaSukuthi. Akukho lapho asahamba ecaleni khona. Sibonga leyo ndawo-ke thina bese simyalile emakhosini okuningi phakathi kwakhe sesiwenzile. Sizompha nje izipho-ke manje ngekhaya lakhe emakhosini. Siyisigodlo sakwaSukuthi emakhosini. Sizoqhubeleka-ke okukhulu nje ukhawuleza ilanga selishonile. Siyakwembeza la siveza idlozi umkhulu wakwaZulu. Asiyibhezi wena siveza ikhehlela la ekhaya. Kuba livule izihlahla into zakho ezikhanya. Xa siyapha kwaSukude ke Zondi ndifuna wembathe kanje andifuna ukwajini. Xa ulala ebhedini yakho ndifuna leshithi unganjali ingubo. Xa ugqiba uhlamba nasitawuli babe zizizi nalo libhayi ozolibhinqa ngezantsi uhlambele kule Vascom
Usephethe ukuhlamba nansi. Ezi zitya ngicela uba bangaphinde usalele kwezazi zinto usalela kuzo. Uthi umshayeli awubuthi amayela tata sibulela ukuba wasizalela uzungu sithi sicela uba xa usiye uzondi xa usiye ecaweni uphathe nasi ingubo khona neento ezilapha netata ngaphakathi phinda usukusalele kule nto mama ngiyona usiye kaxhebo yamkhulu uzondi lena uyayibona ufuna wenzele kuyo nale basket nale washing basket ugogo kazondi awuthi qu ngegaqala ekhapheshi ukuze aqhele apha ekhaya awuthi qu ngegaqala ekhapheshi ukuze aqhele apha ekhaya ukuze aqhele apha ekhaya mayebo ukuze aqhele apha ekhaya awumthi qu kancane ngegaqala ekhapheshi nansi spray yakho ungabambi nomthuli mama kazondi yabona zitya lapha ufuna uthele kuthi ungaxoxeli ngani yabona sister ezingubo ezi ndikhala ukuthi bu yezi ngubo Push on up. We're Jess. We're Jess. Yes. Put this model. Ngeke ungasayi enkonzweni. Oh my God. Bokosi. Makoti indlela osiphatha ngayo kahle kwaSikhaya usiphekele we phu yabona esitya ezi ungakaze nobuza nawe nanti fascom yenzele la ningahlambeli into zenimhlamba Hawu Jesu. Ungahlambeli Xa usudubana sicela uthatha jawab amhlalele sithi Shasa usiphethe kahle komsi hayi bhatam aphinde
Ingoma wasisomncane. Sisamncane. Akeze. Bazi yosisibala labo abancane. Ngathi sisamncane nje. Babeze labo Babeza abancane. bonke ababancane. Babeze. Navi nanomzamo. Yabona ibheda yakho usisayala uyifakileyo ufuka. Sisomncane nomzamo. Aphi kanti? Fathe yakhe. Sohlehla. Onqas. Omunye sisamncane. Yes. Amagama abo. Jeyi.